Mae Gwerin Iau yn cwrs cerddorol i blant ym mis Rhagfyr ac mae'n le i drio pethau newydd a'i mwynhau. Mae cyrsiau fel hyn yn andros o bwysig, achos lle arall mae plant a phobl ifanc yn cael cyfleoedd i ddod at ei gilydd i gyd chwarae, cyd-greu mewn awyrgylch eitha anffurfiol, achos nid jyst y gerddoriaeth sy'n amlygu fan nhw'n cael trio gweithgaredda Glan Llyn hefyd. Yn Glan Llyn, rwy'n ni'n really mwynhau dringo a'r bwyd yma. Dwi'n dod yn ôl oherwydd fel pawb o'r gyfeillgar a mae'n hwyl i fel cwrdd â ffrindiau newydd a dysgu triciau newydd. Mae fe'n lle i cael hwyl a cwrdd â pobl newydd. Beth sydd yn bwysig ydy bod hyder y rei dibrofiad yn cynyddu a rei profiadol yn cynyddu. Hyd yn hyn, a dwi wedi cael rhyw 2 sesiwn yma, maen nhw'n, dwi'n gweld nhw yn awyddus, a maen nhw eisiau rhedeg, maen nhw eisiau paratoi rhywbeth ar gyfer noson lawen heno, maen nhw'n awyddus i wneud pethau fe'i gilydd. Ac wedyn, gadael iddyn nhw hefyd, ynddo. Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig. Os oes gennym nhw syniad bod ni fel tutoriaid, ia, triwch o. Yn hytrach na bod ni'n deud fel hyn, bod ni eisiau chi wneud o. Os dyn nhw'n dangos yr hyder yna, mae nhw'n mynd ar ei bach dibrofiad efo nhw, achos maen nhw'n gofyn iddyn nhw wneud rhywbeth bach. Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig, os di'r awydd yna gen nhw, gadael iddyn nhw'n wneud o de. Mae plant dros Gymru gyfan yn dod i'r cwrs Gwerin. Wrecsam, Llangollen, Pontiat, Aberystwyth, Conwy, Llanfair Pwll. Mae'r sesiynau wedi mynd yn dda, dod i nabod y plant o ardaloedd gwahanol, dysgu stepiau, ambell un yn dysgu stepiau newydd, sbon ambell un, falle gyda enw gwahanol, mae'n braf dod i nabod ardaloedd yn gogledd de o'r Llewyn sy'n dysgu enwau gwahanol i stepiau gwahanol, a yn y diwedd, maen nhw gyd yn gwneud yr un stepiau, a jyst maen nhw'n cael cyfle i ddod i gyd stepio gyda steil falle rhywun gwahanol, a falle bod fi'n wahanol i be maen nhw wedi dysgu. Mae'n braf. Mae angen i ni, fel cymdeithas a chymuned Cymraeg, bydd rhaid i ni addasu y ffordd da ni'n trosglwyddo y traddodiadau a mae'r cwrs fel hyn yn syniad da iawn. Ansbaradigaethus. Pandemidosi. Flabgadodon. Arbennig. Cerddorol. Fili ffoli ffong ffong.